Nos a disidí pa entre otro invitá prensa, parlamento, miembronan di gabinete i otro invitadonan pa bin ser rekonosí ku helikòpter. Un par di siman pasá nos a tin e evento kaminda nos a firma e MOU, despues nos a formalisá tur e diferente aspektonan di helikòpter. E helikòpter mes a yega entretanto, si boso ta kòrda biaha pasá nos ta tin en espera di helikòpter pero ta tin un retraso dor di ya sierto aspektonan pa loke ta trata e hermana pais Venezuela. Pero e helikòpter t'ei, aprobá dor di parlamento, dos dos presupuesto kaba. I awor ki nan e ta un echo, den e promé apenas un par di dia ku el a yega Aruba, e tabata ya kaba ta tin el a mustra su balor agregá i awor ki nan ta biniendo un lus adishonal pa e por dus ekspandé su buelonan anochi. I tambe nos tin un unit ku aki rato mi ta invitá boso pa wak e. Un unit special pa ora cu tin candela den espacionan, lugarnan cu ta poco accesibel pa dus autonan di brandweer cu e por recoge awa y enanan basha e paga e candela kinan. Por ehempel, hopi biaha nos ta tin aspectonan cu tin candelanan riba e dump na Parkietenbos cu hopi biaha e autonan di brandweer no por yega enanan sin cu nan haya dañonan. Dus basta ya aparatoso y cu e aparato kinan cu aki rato nos ta mustra boso mas facilmente por recoge awa y e ora e tipo di candela ney por wordo combati tambe, dus esey ta un otro dimension agrega. Dus en corto awe ta un dia cu bosonan di prensa tin di nan tin di boso cabo ta tin e oportunidad pa ya bula un rato den helicopter pa boso por ser conoci un tiki mas di cerca cu E helikòpter kinanan i e ta un balor agregá zowel pa kuerpo polisial, pero tambe pa brandweer i tur e otro servisionan, tur e otro dienstennan ku lo por hasi un apelashon riba djele. I ya, esaki ta dus en todo kaso e dimenshon pa e ampliashon di e seguridat di nos fronteranan, pero di ful pais Aruba. Mi kier a splika un rato tambe e dimenshon pa loke ta trata helikòpter i esun di kustwacht. Kustwacht, segun mi artíkulo diestres òf diesdos di Kustwacht ta bisa ku ta e binnenwateren te e kust, e kosta di Aruba, esei ta e lugar di operashon di Kustwacht. Sinembargo, ami komo Minister di Hustisia ta responsabel pa ful nos pais, ful e superfisie di pais Aruba, seguridat pa nos turismo i seguramente nos ta depende di turismo i e helikòpter kinan tin un balor agregá tambe pa e dimenshon di turismo. Dus, Ta algo cu nos tin den nos acuerdo di gobernacion, dos biaha Parlamento a aprob'e y e helicopter ora ki nan ta e paketo. E helicopter ki nan, bo mester tin e evaluacion di eficiencia, no? Awor ki nan nos ta bezig e proceso pa registra e helicopter ki nan y nos mester tine ki nan, dus no ta, nos mester wak tambe si esaki ta e tipo di helicopter cu ta bay funciona pa cu e area ki nan. Dus esaki nos ta nos ta operando kuné awor. Wak, atrobe, ami no ta eksperto, pero en todo kaso esaki ta esun ku e komishon di ku a duna konseho riba kua ta esun ku ta e mihó tipo. I e ta un tiki mas grandi ku esun ku ta tin kaba. Kua ta esun ku ta mas, dus ya, lo por sirbi e nesesidatnan di kuerpo polisial dus optimalmente i a base konsehonan enanan Konseho di Minister a disidí i a base esei nos tin e helikòpter tambe awe. Ora ku tin un insidente ku bo mester di surveillance di di dus di di halto, dus for di for di ku bo mester mester di wak for di shelu bo wak abou. E ora ta un helikòpter bo mester, anto esei ta e dimenshon adishonal. Mi a haña diferente komentario ki di nan den fin di simannan mes mi ta den área hotelero i mi a haña diferente komentario di turistanan ku ta sinti nan ku hopi, dus nan ta sinti nan safe ku e tin un bista for di dus di un superfisie ku e helikòpter ta bula. Dus e ta esei ta dimenshon. Na final di dia, kòrda bon, nos ta biba di turismo i tur aspekto di seguridat ku nos por kontribuí pa ku e dimenshon kinanan e ta. I nos ta tene kaba, lamentablemente ta tin otro pensamentunan di e gabinete anterior. Nos gabinete ta pensa ku helikòpter ta un balor agregá, vooral tambe mirando e situashon di e hermana pais Venezuela ku nos ta eksperensiando diariamente su efektonan, ku esaki konhuntamente ku e radar i otro instrumentonan di maneho nos ta nos ta nos ta konbensí ku helikòpter tin su balor agregá.